Sabak khair mangan bola tsara tsika jiaby, salut tout le monde entier, Madagascar, la Réunion, Maurice, Europe, Amérique, akory aby atsika. Navy amin'ny fotoagna fanomezagna mety maro magnontany ino vaovao zako be. Zay amin'ny MRFM tsy lany vaovao, ary atsika vahoaka tsy atao amban-draha resaka vaovao ndraiky resaka raha malaza. Nomaly atsika mikoragna ro ministère maromaro mikoragna aitsika teto, ro baka aviandreo tsy masaky mamaly, tsy masaky mivolagna, ary tsy magnazava ny marigny fotony ro tortina nongavato zegny, fa tsisy lalagna, fa tapitalakaleha, fa io limitindreo, fa io ny any sisa vitany fitondragna ty magnano raha tsy mentefa amin'ny vahoaka, tsy misy avantage azon'ny vahoaka, tsisy fiaignana miova amin'ny vahoaka. Dikandraha tiako ambara zegny, tsisy le hoe fagnovagna nampanentenagna vahoaka, tsisy le hoe raha magnara-penitra nampanantenagna vahoaka. Koragnisiko araikiaraiky io ro jiaby tognoniko eto: fagnovagna tsy mantefa amin'ny vahoaka, manara-penitra tsy mantefa amin'ny vahoaka, hoe fampandrosoagna tsisy mantefa amin'ny vahoaka, mamirapiratra tsisy mampamirapiratra Madagasikara eran'izao tontolo zao, karaha nataony Madagasikara tamin'ny faha Madagasikara marigny. Ro raha efitra reo koragnisitsika eto niany. Mivolagna ro hoe 2009 fagnovagna. Anao koa boka agnova raha zegny, anao tsy magnano ny nataon'olo taloha, zay boka ny fagnovagna. Azonao? Tsy haiko aitsianareo zako be koa diso, olo agnano raha fagnovagna zegny baka anao magnano tsaratsara ny nataony taloha, fa anao mivola agnano fagnovagna or anao nagnano piraky ny nataony taloha. Donc ino ny afarany? Zegny naviako mivolagna hoe atsika fa tsy plus à l'infini, wala tsy moins à l'infini, fa atsika fa en dehors moins à l'infini. Atsika zay fa tsy agnatiny à l'infini, c'est impossible, fa tsy aigny, fa tsy tafidriky. Atsika zao ndray angalanareo marimaso na tatamia aizany maro izy, tsy possible. Fotony ino? Fa gorobaka potendreo volako aminareo Madagasikara, karaha ataon'olo misoma bataillon naval. Hitanareo soma bataillon naval, le araiky voatifitrinao indraiky indroa intelo niefatra igny izy coulé. Seize ans ro nitifitry Madagasikara ty, niany normal koa tsika coulé au fond de la mer. Ino raha misy fagnovagna? Mba mbarazako ony, ino raha niova tagnatin'ny 16 ans? 2009 fagnovagna. Nagnano reo teteza mita, soi-disant teteza mitsasitra, ro jiaby io magnano za mpanohitry, za ty, za nino, ro jiaby tagnatiny transition teteza mita. Nino raha niova? Anareo jiaby ane samy ninagna tao.
anareo koa natsapa fa nareo mpanotra tamin'ny moment nareo tamin'ny transition na ino anareo tsy niboaka tsy nitsanga tokony niboaka nitsangana anareo tamin'ireny anareo ne namandreo nanangana constitution 2010 tsy haiko 2011 io constitution bobomady io constitution accepteny Nations Unies mbola constitution mbola izy nataony Ratsiraka après Ratsiraka naongana anareo nadosinareo constitution tsisy valable ary tsy marigny amin'ny Nations Unies dikan'izay tanàna koa tsisy constitution dikan'izay tanàna tsisy fanjakana tanànany baroa samy magnano zay tiana atao mazava izy hitantsika jiaby masakeo nareo mivolagna amin'ny fitondragna ty efa nareo mivolagna constitution réelle io non constitution bobomady io ndao zava amin'ny Nations Unies io midira amin'ny site ny Nations Unies anareo miza le vrai déclaré signé constitution réelle ny Madagasikara mbola tamin'ny Faratsiraka fa koa constitution nataonareo adiadinareo 2002 2009 tsy haiko 2000 firy reto non c'est pas une constitution donc tsisy fagnovagna ny raha nisy fitiavan-tegna ampagnakarigna tegnanareo sy ny fianakavianareo sy ny taranakanareo sy ny camarade copain copine copine copain copine copine copain copain niala reo tamin'le hoe fagnovagna tsy voaova raha vagnigny teteza mita igny après navy ny manara-penitra nino raha magnara-penitra fagnondrazana bois de rose tamin'andra zegny fagnondragnana aregna-pirenena fagnambadiagna vahoaka fagnambaniagna vahoaka bonsoir zandry zegny ny manara-penitra lelan'ny mpitondra miova isaka marandraigny renfort alignandra reo miota lelandreo maiky marandraigny zay position tatrany lelandreo igny io igny andesindreo mibalabala marandraigny normal reo koa mavandy fotony fatsehandreo karakory position anaovandreo lelandreo io zegny tatrany lelandreo marandraigny amizay io lelanaka igny batagny e bon zay raha ndivolaniko teraka vandy niala atsika tamin'ny manara-penitra navy amin'ino atsika io hoe mandroso atsika mba mbarazabaka ino mba fandrosoagna io volagnanareo fa tsika mandroso za aloha tsy mahita za zoky be za tsy mahita ino fandrosoagna président boka nivolagna hoe fa mahita kosa zao tontolo zao hoe tsika mandroso tsika place tsika agnatin'ny rang agnatin'ny filaharany zao tontolo zao tsika tsy enkatana nandika pays araiky tsy eniky nandika pays araiky atsika koeke mba navy 2e avant dernier na navy 5e avant dernier io fa tsisy eky pays andio aratsika ke hoe fa mahita zao tontolo zao fa mba misy fandrosoagna mba misy ezaka nino mbo azaveky boko le ezaka navy mamirapiratra mon dieu seigneur ino raha mamirapiratra mba raha zay baka ino fagnovagna manara-penitra fandrosoagna mamirapiratra amy togno avy nino koa président magnemba magnembagna eky Madagasikara ela ny ela fa hitiligny Madagasikara zegny koa donc amy togno avy
vandy 16 ans io koa tsy haiky nateraka anao navandy rango izy teraka jusque izy 16 ans avolagna fa mason-toko volagna fa mason-toko aliko andrefa tsy tavandregna zegny donc tsy haiky teraka lakosy fitambarany jiaby nino famonoagna olo zegny edy hitako fandrosoagna ataonareo famonoagna olo figadragna olo fanambamboragna olo karaha io dahalo tsy voasambotronareo fa vahoaka ndraiky samborinareo vahoaka tsy magnino vahoaka tsy nagnino tsy nangalatra tsy nangondragna repirenena karaha nareo tsy namadiky volamena olo osivy tsy igny ndraiky fandrosoagna hainareo fa le hoe uniquement ampandroso Madagasikara za tsy mahita tsy haiko mba mivolagna aminaka na hoe mivolagna amin'ny Facebook ao anareo mahita fa mandroso Madagasikara na hoe miboaha amin'ny Facebook ao na amin'ny réseaux sociaux ao aboaha tanànanao tany misy anao mivolagna fa zahay mandroso na district zegny na commune tsy haiko na ino aboaha zegny tandrignesanao point par point à Madagascar mitaregny mitretre porety tsisy sintragno koa anao mizaha dessin animé Madagasikara 1 2 3 regny mba hitanao ro biby regny ro mikoragna ro samy biby mandroso fa koa reto olombelogno namatsika reto non za tsy mety fandrosoagna laby koa tegna tsy hitako fandrosoagna misy ke eto za mitodiky isan'andro amitsika vahoaka ny fahatongavanareo saigny moa de io fanginanareo ndraiky filiferanareo io nefa andreo fa mandiandia tany tsy tokony diaviny fa mipatrakapatrikapatraka tany tsy tokony andatsandreo biribiry tsy trapaigny fa magnotafady Madagasikara jiaby ry vahoaka malagasy akanga maro tsy vakiny amboa mitabe tsy lany mamba zay mpitambatra vato fa zay misaraka fasiky 16 ans atsika tsy nahita andra mba hoe nisava ny fiaignam-bahoaka hoe niany zany fo marandraigny alhamdulillahi rabbil alamina mba ravoravo raha regny ta Madagasikara mba ravoravo raha regny tamy province mba naravoravo raha regny tamy district tamy commune tamy tiako non alahelo lava magnano raha manjary anao samborigny manangagna raha manjary anao samborigny hay anareo sady fa tsy anangagna fa tsy magnano raha manjary ny magnano samborinareo firy jeune samborinareo magnano raha manjary sakasakananareo bonsoir mon frère firy jeune magnano raha sakasakananareo ameko ohatra maromaro anareo atomboko baka aminay ao Mbaribe ao
raha tsy hainareo ne somarô ny anniversaire ny vadiky somarô ny any le tsy mavita magnano raha nandeha nampitsangana olo tsy tadiavinay i masonay andeha ndrobatana raha taony zandry mavita raha 11 ans après izy nagnano izy teo tsy tianareo fa nira nampidriky ze toany anareo hoe ataova mamirapiratra karaha Maurice aminay PDG nao oui zo nareo andeha ndroboka somarô koa tsy nifanjakagny somarô privé anniversaire ny vadiky somarô nidiranareo jeune edy nagnano igny atsika mahay zandry Terry Madagold nampalahelo fotony tsy miray saigny aminareo tsy miady rythme aminareo nandeha mirognanareo dossier izy Antananarivo mampalahelo Terry Madagold potegny atsika mahay zandry ralahy mbola rajona firy taogno izy prison tsy tribunal tsy enquête tsy nino tsisy raha nataonareo izy atsika mahay Lola Rasomaharo nampiasa jeune maro tamy resaka communication la gazette de Grande Île en prison regny tsy namon'olo za tsy eniky na regny Madagold Terry nagnabotoboto olo na nandrava olo za tsy eniky na regny mbola rajona nangalatra nagnodikodigny arem-pirenena ray aman-dreny zoky indrindra amindreo jiaby eo ex ministre anay tamy communication tamy fahagola Roly Mercia olo marary de zegny anareo volagna hoe fa amiagna tosiky ny tanora fotony tsy zanakanareo tsy zamanareo wala tsy asidinareo wala tsy valahinareo fa zigny koa valahinareo anabavinareo asidinareo zanakanareo tsy haiko ninonareo atosiky normal izy ataony arena io baka Madagasikara nanjary fitondrany fianakaviagna Madagasikara koa tsy ny Rajoelina mianakavy tsy zegny promesse namenao vahoaka 2009 Rajoelina tsy zegny fagnovagna manarapenitra fandrosoagna mamirapiratra nampanantenanao vahoaka Rajoelina zegny aviako matetika mivolagna aminareo vahoaka tandremanareo ho andeha kadakadalendreo koa raha misy zao mbarako anareo vahoaka raha misy zao fa endreto mpitondra mpiaradia reto lany clé baka ro ndre ino raha ho avy eo ndre ino raha ho avy eo ro afaka io ino raha ataondreo amizay arena Rajoelina posindreo io zegny aviandreo mandafy tany jiaby Madagasikara lafondreo Madagasikara koa nalafondreo olo ty alafo aty alafo ary ro tsy magnamboatra alafo aty alafo ary nomaly atsika nikoragna bus ambarako anareo ny tegna marigny amy bus io bus fantôme io
baka e biso baka en Chine. Izy koa tsaroanareo koa tadidinareo voatsela teo zay ny publier fatifatiny avion jiaby nyrobaka igny boiny aby nyroborobaky ny tapatapagna morceau natao karaha lakasy karaha avion naterigna lakasy nefa boiny mbola maro tsara mbola ilaigna na miagna zovy na miagna chinois takalony regny boiny regny izy na miagnanareo bus fantôme io okambarako anareo ny mariny takalony boiny natao lakasy ny tapatapagna ny biribiregna karaha mamiragnomby regny na alaigna na miagna chinois regny izy natakalo bus io bus fantôme io azakadalaigna vahoaka zay raha ambarako anareo vahoaka zay tsy faly amizay mamalia ary zay mivola fa vandy zay miboa io boiny avion mbola tsara tsara avion latsaka tary tsy haiko avion nantriky tary fa avion mipetraka atao nandeha natakalo bus fantôme zegny anareo mitetandraza izy io amizay vahoaka mijaly mandeha avion mijaly mandeha par terre tsisy fampandrosoagna hitako ny mandafo tampoka zay baka tsisy firenena tsy mitrosa ndre la France mitrosa amy fikambanandreo Union Européenne même États-Unis matanjaka voilà merci anareo koa kajo amy raha ataonareo manapaka levo io mivolagna fa za ndraiky eto donc aza botobotoenareo nkadalainareo vahoaka mamorogno zegny tsy hainareo manangagna zegny tsy hainareo ary tsy vitanareo ny andro sisy taonareo niny vitany hafa taloha igny andafinareo agnanaovanareo fiaignanareo vaovao tsisy trosa tsisy firenena tsy mitrosa ho zany ndre États-Unis matanjaka be mitrosa reo io fa reo mehe antanam-pombandreo trosa ataondreo mandeha mivantagna amy vahoaka ireo mahay hoe ino raha important amy vahoaka anao moa mivolagna zanaka Trump tsy mahay politika anao moa mivolagna agnatin'ny la famille Macron ndraiky Brigitte tsisy mahay politika fa tsy ampidino roa nefa ny agnatin'ny lalagna constitution pokopoko nataonareo io hoe tsy ampidiragna ny fiainam-pianakaviagna ary tsy aharo amy raharam-pianakaviagna ny fitondragna atsika eto agnatin'ny constitution nareo ny raha zay magnino niany anareo magnano zay tsy mivolagna hoe alahelo kanigny non fa aza fangaro anao ko fa hainao fa tsapanao fa anao fa tsy ho tiany vahoaka fifidiana magnaraka koa no avy zisika amy farany bravo fa aza atao tsisy jery vahoaka malagasy de io volako anareo le vahoaka koa ne tsisy jery amare afaka mare agny ho avy zao zanakandreo io lozy koa nareo magnaraka zanakandreo oro adignanareo fa raha nataondreo teo tsy nanjary namono olo anao tsy maregny raha Madagasikara koa tsy fatin'olo mba hainao boka olo natiny arety igny fa koa tsy fatin'ny poison tsy hita faty zay fo raha regninao mampalahelo tegna mampalahelo
miala zegny ry sasany mihina volam-bahoaka. Izy ny volaniko ny moaly igny. Tsy sasany député sasany ko tsy mila angovim-bahoaka volam-bahoaka. Maire sasany même chose. Ro jiaby zao fa mihina angovim-bahoaka, mihina volam-bahoaka. Tsisy fampandrosoagna, za tsy mety fampandrosoagna. Za tsy mahita mba tongona aminaka kony commune ia mandrosa Madagasikara. Commune ia niova à Madagasikara. Bonsoir zandriko. Mba tongona aminaka province ia niova nandroso na mirapiratra Madagasikara. Za tsy mahita. Pire en pire. Oh, nitokanagna panneau solaire 5 mégawatt amin'ny tanjigny hoe nitokanagna tragno tsy haiko nino amin'ny tanjigny hoe za tsy mita raha mandroso. Nitokagna l'hôpitaly a Fianarantsoa ao Manarapenitra magnasary amizay amin'ino selfie amin'ny matériel nino. Ke izy koa zo magnarapenitra, mahino anareo milomay mandeha Maurice, mahino anareo milomay mandeha La Réunion mitaha, milomay mandeha en Europe, mandeha Asie, mandeha en Amérique mitaha. Raha manarapenitra zay boka tsy tokony andehanana ivelany iky. Mahino anareo milefa ko l'école magnarapenitra, mahino anareo mampianatra zanaka anareo ivelany agny, mampianara tanàna eo baka zanaka anareo ahitana izy hoe magnarapenitra. Fa kasakatalegna vahoaka. Ke io volaniko matetiky aminareo vahoakany, bazin'ny raha io koa ny anareo e. Problème izy koa boka anareo. Agnisan'ny tany mitsabo vary ary tsara vary Fianarantsoa. La gaga lany fagnaza. Mbola i vary montraka tsy manjary namono atsika jiaby, mbola ziny koa nzaregna Fianarantsoa. Le vahoaka de ravoravo milanjagonim-bary. Mon Dieu Seigneur. Ke système boka izy boka volaniko zay zandry. Ino tombotsoa azonareo vahoaka amin'ny collégium zay nitokanagna tamin'ny Fianarantsoa, ravorafana azy collégium. Andeha tony bakanareo ndeha mpitsinjany agnatin'izo. Anareo ne ndeha vorony eo, bakanareo mpitsinjahiny eo. Hoe reto vahoaka naka tsisy jery aby regny, voria ro amin'ny collégium, za ndeha vandy, ro boko zaraiko menaka, zaraiko zegny hoe baka ro rebaka. Zay baka. Fa atsika vahoaka mihitsy ny tsisy jery aminazy ty. Tegna ialako tsigny. Atsika vahoaka ny tsisy jery aminazy ty koa e. Za koa tsy magnamiatsiny anareo vahoaka, fotony mafy koa ne raha mahazo anareo. Fa izy koa tsika jiaby mitambatra, matsapa jery, matsapa saigny, fa tsy aminazy, tsy mety tsy manjary raha ataony fitondragna reto. Ro tsy mety ho avitagna raha ataondro. Tsy avita rô fotony ino, endreo fa vahoaka tonga saigny. Ke izy boka volaniko zay zandry. Ko mbola Madagasikara ho za. Tsisy karaha Betsileo hoe mavita mikarakara mamboly na légume na vary, qui que ce soit, raha atsabo a Betsileo mavita io. Ny mampalahelo nandeha nizaragna vary montraka. Amare amizay olo jiaby mivalavalan-tena, vangoen'ny diarrhée, vangoen'ny gastro, vangoen'ino, rebaka, fanapozignana ara-tsakafo. Be azo manjara vary, anareo koa zara vary.
azovy ny zaramenaka io, anareo koa zaramenaka io, donc anareo namono olo. Atsika tsendriky na regny hoe ke fanjakagna ty mba nagneky fa diso tsendriky. Ben oui, tafianaratsoa za gaga hoe nanjary niova jery Betsileo zala, nefa ny Betsileo zay olo misy loa. Ary anao koa mizaha Betsileo presque misy magago rô, 90% ny Betsileo misy magago. Olo koa nisy magago afara ato ty, avolagna fa izy misy cerveau, izy misy cerveau. Indrindra fa olo koa gauchère, i misy cerveau. Betsileo nanjary nagnano karaha igny afarany, tegna Betsileo, Betsizaka aloha toko zegny, nanjary karaha igny Betsizaka, atsika tsy lany fanahy. Bonsoir, palahelo. Raha fahita mahafaty, analyse tsy sakindreo volagniny, tsy sakindreo haboaka. Non, andeha amy tany karaha zegny koa i professeur Rajojo sy ny forongony, losy koa agny, nazo vary, nazo menake. Lerany vangoany diarrhée ndraiky gastro ndraiky mivalagna ndraiky miala fahignana, io vao hoe fanjakagna mamono olo, anareo tsy jeriky. Fa firy gasy avatsika namatsika, prêt tandazagna amitsika ny vonendro. Bah, tsy mahagaga frère, tsy mahagaga, tsy mahagaga. Atsika hiaritra karaha io. Izy volaniko aminareo zay, takalo ny avion nalainy chinois regny izy takalo ny bus fantôme io. Nefa konty, ino koa raha tadiavinareo? Avion tsisy, ny helina nagnatsika teo natao lakasy, ny firifirengna karaha mamira omby, nalefa en Chine, bus fantôme izy nabaka tao. Empoisonnement bus io ozy aminareo, empoisonnement io bus io. Ny koragna za teto fatry sava ary faela zay indrindrandrindra amin'ny MRFM, ny volagna zay teto nagnaboaka sary nagnaboaka video raha jiaby, fatry sava izy ozio io. Mampalahelo antamy misy dépôt amorian'ny ngai Ravatomanga io, fasimento io ne l'école ambonzo io, l'école misy tsy aiky mianatra antamy misy dépôt misy fasimento io. Voe maro knapy segny ilany io, pisotro ronono andeha ngala vola amy knapy zegny karakory, tsy maintsy d'ici 5-6 ans moaka tratrandreo masaka azon-draha io, midriky amizay cancer 2,60 m ny afarany. Fa ela zay vahoaka, zay MRFM ny volagna anareo vahoaka ny sava, tandrema anareo, mitsangana anareo, fa ho avy aminareo agny raha ty. Non, anareo kadalainy Jack moa misy fagnahy, normal izy tsisy jery,
mialatsiny aminao zany ndre mamanginao Robert fa anao tsisy jery. Déjà diakitsy baka aminareo sava igny. Ino jirenanareo na maty? Vavabe tamy radio zegny nahaizanareo diaky tamy fatry sava. Niany izy député ndi jerenareo ande iraharahanareo. I tsy jerenareo. Missionazy fa vita. Ravatomanga fa mangala fasimenty. Chinois fa mangala algue. Nino koa raha jireny diaky anareo? Ino koa raha rahiny totakely Justinareo? Parce que nareo tsisy jery. Atsarovako volagna ray aman-dreny Peasonamo Monja John zay hoe raha sivoanareo amty raha ataonjareo mpagnampy politiky ty de ovo mafy fa de raha sivoa siendry. Izy io mbola tsy nikiendry ro ray aman-dreny. Ampatsarovareo ndraiky volagna anao raha sivoa siendry mbola tsy nikiendry. Mbola tsy nikimaro maty. Mbola misy place Madagasikara andivegna. Mampalahelo. Jusqu'combien atsika ho tonga saigny ry havako aby. Aody tsy masigny koa tsy anao tompony makamasiny izy. Aody tsy mahajanga koa tsy anao tompony mampamasiny izy. Tsary nisy aody ke aty hoane anao janga matoa zina mienanao fa voasigny. Aleva ohatra l'église. Atsika zegny pratiquant. Anareo ndraiky neta mon père ndraiky kalisy ndraiky corps de Christ tsy nagnamasiny igny izy. Zay vao mena atsika. Jatsenky nahita. Azov mon père nampivavaka tsy nagnamasiny corps de Christ, vatany Kristy ndraiky divin. Zay izy vao mizara amitsika. Parce que fa voasigny. Karaha zegny koa raha miendro olo reto atsika. Ampivolaindreo raha tsy tokony volaina atsika mivola oh masigny aody. Nefa ekena sa tsy ekena? Ekena! Nefa anareo nagnikiky. Anareo nagnikiky. Aody tsy masigny koa tsy anao tompony makamasiny izy. Araiky zay. Mety ho gaga koa nareo niany taia koa na zany zoko be raha zegny. Zany ambarinareo raha raiky. Tsy ty fitondragna ty ne nahaizagna aomby hoe barea. Tsy ty fitondragna ty ne nampalaza aomby ta Madagasikara atao hoe barea. Fa tamin'ny andrany didadiany tagny fa nisy lazany aomby barea. Fa indra misy barea. Barea zegny. Nindra misy. Ndravaingara joela kianja mahamasiny. Atsika jiaby mahay mamasiny. Kianja be ny mamasiny. Misy vato to. Ary mbola misy vato masiny. Tany fikabarony ampanjaka taloha to. Tany fagnanaovagna voady to. Ny raha nataony Rajoelina sy fitondragna. Poteny io izy nanangana araiky tsy ara-dalàgna nataony barea. Ben normal fiaignatsika jiaby amizay barea. Zegny anizy hoy. Moasinazy ny volagna ataova zegny agnaran-tany io. Soloa dosoa mamasina ataova ty bare. Ny bare raha jiaby barara amizay vahoaka. Donc tania moaso izy koa sy famatra zegny. Déjà izy atsika mivola zao nefa sahiragna. Mihodigna agnabony kapsily, agnabony cogné koa la olo hoe. Ako masy matraba matsatso. Raha ty o.
masona mbotoragna fa ko mas tsy miasa voany madiry fa ko mas tsy miody voany ino katra fa tsy alohany zay naviany tafara koa salam aleikum tena zany radio la salam aleikum zay parce que le araiky an'Afrika io volagna ai foana mampiasa salam aleikum koa za tsy voanao amizay radio elina anao mazovy raha jiaby zegny misy io raha marigny ambarako anareo zegny nagnino tsy sakiny ampodigny hoe agnaragna mamasina io izy koa izy vrai mite Madagasikara ampotiana agnarany Barea io ataova mamasigny mahazatra izy adisosy ohatra io kianjany ataova kianjany mamasigny io koa sakiny rajoela magnano zegny je tsy sakiny tsy sakiny zegny fotony iny gris ho izy ny antimahory raha tsy toetry olo velo amy gris avolagny fa io tsy olo marigny ary olo tsy matoky valera gris nakany Dragnahary ndraiky karazagna anaka point barre basta tsisy koa fa atsika mankamasigny raha tsy masigny ankamasigny tsika vahoaka raha tsy tokony masigny ankadaleny avandesany ziska ivelany jiaby avandesany nefa ny atsika tsy mety mandroso mba mbarazabaka izy mivola mandroso izy mivola fa mahita zao tontolo zao fa misy fandrosoagna fa misy fagnavoana na ino atsika tsy mandingana pays araiky farafaratsy atsika avy deuxième rang avant dernier na cinquième rang avant les quatrième dernier fa tsika mbola izy io en dehors de moins à l'infini tika zegny itsikitsika tsy mandeha fa raha ro jiaby amy fitondragna io oasy na oasy za ndraiky anao volagniny antimahory na swahili oasy na oasy watry na wato na makombo makombitsy ndao mandeha marodoka aminay ary magnontany ino madika ny volagna zoko be zay ary mahay volagna swahili mampalahelo atsika mampalahelo ndraiky atsika lany taranaka afa raha ny zanaka manjafitsika aby bakao ne tsy mahay hoe ino ma Madagasikara zay raha zay kombo avy ino ma Madagasikara zay ayo matany zegny zay karaha tsy mety karaha toa ny zanaka atsika tafara reto anao mandeha ao amy parky Tsimbazaza ho fa tsisy raha kony ho fa tsisy raha parky Tsimbazaza zegny ho fa tsisy raha ndray araiky amin'ny Ambaribery amin'ny SPPM ary fa commence fa tsy maro koa raha ao bah oui fotony ahondragna nandeha ivelany jiaby sans retour visa sans retour zegny mampalahelo atsika koa tsy vonendro antety vonendro andranomasy nitiako avia idrika amle sambo AW za miambigny vaovao baka Komoro zay mikasiky sambo io mbo azoko vaovao mikasiky sambo io baka Moroni za fa nagnotandro namagna piasa amy douane Moroni ndraiky piasa andro contrôleur Moroni hoe ino tsara be fahitanareo fa fandinianareo kabarin'io sambo AW io ko azontsika dossier na hoe azontsika renseignement momba io bakagny aboakany zoko be aminareo eto fa pour le moment
atsika koa samy magnapitra fagnontaniana mba dininareo question tonzoko be ty mba tia koa nareo mba mamaly sambo io nagnano chargement ta Majunga za nagnontany olo porny Majunga teo tamy fagnanaovagna embarquement ndraiky chargement teo nagnakarakory tsara be moa deparany raha io niala teo nambarandreo ny tantara taminaka niany ro miporo grave fialan'ny sambony teto zoko be grave ya grave karakory zay tsy afaka agnambaranao raha maro fa grave fialan'ny sambony teto bon ny rotoroto egna nialan'zigny teto fotony misy entagna tsy mazava agnatin'ny sambo igny agny zegny nialan'ny sambo igny rotoroto Majunga ary andeha Comore oui marigny destination sambo Comore fa noho ny entagna tsy mazava tagnatin'ny raha io nadosina laky amin'ny port Majunga baka andeha sambo fa io mbola agnontaniako volaniko amin'ny namagna jiaby mpiasa amin'ny port Comore hoe karakory fandeha sambo AW ty koa confirmé fa nisy raha tsy nazava tagnatin'ny sambo io ke tsy navy Comore tsy hita mazava ho azy il est quelque part ny camouflendro parce que koa bezan'ny sambo iny zavatsika i tsy mavita baka Majunga io ke andeha na Afrique tsy avy agny fa i misy quelque part ny camouflendro sambo iny parce que le entagna tsy mazava agnatiny ao fa hainay fa regninay zao tompony ty hainareo olo tiako volagniny question petraka atsika jiaby amizay atsika tsendriky tsy haiko za aloha tsenkina regny boka za tsenkina hita hoe ministre ny transport maritime mba nivolagna hoe karakory fandeha sambo io firy exactement équipage passager tagnatiny ro tsary nivolagna tsy sakindreo mbara ary tsy sakindreo koragnesy fa 15 jours nagnino ministre ny transport maritime tsy masaky mivolagna détail ny sambo io AW io ataotsika hoe ministre tsy mivolagna magnino anao topiny sambo tsy mivolagna ino antony ino dikany za tsy enkina anognina agnarana anao topiny sambo fa za baka mahazo renseignement par communication baka igny Moroni ambognoasa anao topiny sambo fa anao tongoniko agnarana ino tsy mampivolagna anao sambosambonao ambarazay nino entagna tsy mazava tagnatin'ny sambo io anao topiny sambo koa fa anao fa nampitondrasana entagna tsy mazava anao pourquoi anao nitondra passager tokony entagna tsy mazava fo nandesinao baka fa tsy passager zanakan'olo nandesinao ziska niany tsy hita anareo baka mandeha magnabaribariterin'olo hoe fa sambo tsy hita agnampy atsika Mauriciane andefa avion itily sambo io dadilanareo tilia fa zay kazariagna jery io mbo andeha ataonareo karaha gasikara tanareo sambo gasikara iny ny tegna marigny tagnabony tagnatin'ny sambo gasikara iny chrome no ny destination karaha ataony araiky io no ny destination andehana gasikara idebarkegna chrome tagnatin'izigny ny villalagna veloma ndraiky niany marentetiny ndraiky niany gasikara tsy hainao nandeha io
tampoko regninao tafara olo sasany tagnatin'izigny équipage passager tagnatin'ny gasikara mipetraka andafy eto ndraiky rô fa natoen-dafy eto ke mitodika aminao tompony sambo AW zay anao aloha tsy ambelako salama d'ici mardi mercredi anao koa tsy volagna za tsy miforce anao frère sambosambonao anao tsy nitrosany vangaziny mais pourquoi olombelogno naondranao agnatiny sambonao tsy hita anao tsy mivolagna ambarazebaka nefany tamry Mokotary gouverneur-ny Majunga sy ny forongony nidriky tsy haiko agnatin'ny antsantsa zigny tsy haiko agnatin'ny sambo igny anareo nagnasarisariny za raha tsy haiko ordinateur tsy haiko ino radara igny anao nety io anao nipetraka amy sisiny any coin zay anao tsisy volagna pourquoi natao sambo tsy volagna ene olo tompony entagna tagnatin'ny sambo io fa za miamby confirmation baka Moroni weekend io za mikaiky ro Moroni karakory tsara be fandeha sambo io aza atao vandy misy entagna valeur ariam-pirenena tagnatin'ny sambo io ndre nareo koa mizaha sariny sambo igny zavanareo sariny sambo igny incroyable en partie afara bien emballé le raha ari-pirenena tagnatiny incroyable avandesina atsika antsantsa Mauriciana avy agnampy atsika andefa fiaramanidina hay firy moa avion na miaignanareo amy Bani mana hélicoptère telo anareo nataonareo era tamy 26 juin managna nino avion tsy haiko nino anareo farany na miendra joelanareo ke ro avion efatra ataoko hoe efatra ro tsy mavita magnemba mikouvre Mozambique ndraiky Océanie Indien mizara io fa paka miambigny baka Maurice tete koa tsaka mangery mila mandeha Maurice donc tsy haiko fa dinianareo raha zegny ry vahoaka olo tokony siretsika zao io tompony sambo mivolagna anao nga fa za atsenika amy semaine agnabo arakaraka résultat azoko baka Moroni za manognona anao agnaran'ny tompony sambo niny tsy mampivolagna anao tompony niny tsy mampivolagna ministre transport maritime dikan'zegny tsy kombakomba anareo karaha nataondreo nalefa andafy résultat tsy me miasa koa donc laboratoire nandifasanareo ry analyse igny andafy agny jusqu'à niany tsy hita résultat ndrahy no moaly amizay azao docteur Zely Zezele nagnasary volagna hita fa hay anareo ny volagna tsy natokisanareo teto nalefanareo ndafy analyse no moaly izy tandrignasa volagna anazy no moaly fa hoe fa araka ny hita teto raha nambaranay teto za mihitsy ny volagna hoe nisy valavo nataondreo kobay nampinandreo raha io quelques minutes après valavo iny tagnatin'ny nagnanovandreo izy potry mbola ino koa ndefasanareo analyse mandeha andafy no moaly koa natao analyse valavo io hay docteur Zezele Zezele zy marany volagny zoky be igny narenareo fo fa i professeur Rajoela nandeha nampihoatahoatanareo tamy TVM nde raha ny volagny tsisy heny fa izy nila mivolagna président io ne raha volaniko aminao président ro olonareo mamono anao mipoisonné anao
izy ni no moaly docteur zely izy zely akombandroagna igny koa le zalahy police tsy haiko zandaro tsy haiko nino grade popoko iny no moaly koa vola fa hita zany fa nifanadiadiana afa misy ny voasambotro afa ro toujours karaha io toujours ro karaha io misy ny voasambotro le voasambotro tsy hainao ninona namboragna ro fa nareo fitondragna mandroboka Madagasikara fahita amy baribary fa nareo nagnaratsy nanjara nareo nagnandre hoe nareo tsy samborigny fa vahoaka ary antsy samborinareo na ino koa tsy samborinareo olo tompiny menaka tratra tarasara ary amy barrière ary amy fipa ary tsy nasianareo koragna ndraiky niany na ino tsy koragnesinareo koa igny na ino koa tsy koragnesinareo menaka fa nafody nigadregna tamy bana niboaka nandesina amy posy ndraiky bajagy nandeha amy Tanamboa 4 na ino tsy sakinareo koragnesina io Tanamboa 4 anao koa baka amy Tanamboa amy fiserama amy bureau syndicat io anao magnandrefa amy couloir io Tanamboa 4 ta misy ro zandry coiffeur marobe aby io to nandianany menaka igny posy ndraiky bajagy na ino koa tsy koragnesinareo fa tsy io fo nareo magniliky raha amin'olo tsotra baka atao hoe fa miasa gouvernement miasa dadilahinareo anao ny tokony samborigny voalohany ministre ny fahasalamana fotony anao tsisy asa ataonao miambigny beko ndao volagna raha karaha zegny amy télévision losa anao ndao volagna raha karaha zegny amy gazety losa anao zegny asanao docteur zezely akombaniroagna mampalahelo ke eto za magnambaranareo ry tompokavagna atsika malagasy zanaka atsika agny rahalahtsika agny mitsangana atsika mitaky iboahan'io sambo io ndraiky zandry avagna malagasy karaha atsika tagnatin'ny sambo io tsy dobo koa tsy raha fanadosindreo transportement agnivonivon-drantagny entagna sarobidy tagnatin'ny zo kiny amizay aletiky baka le olo agnatiny rebaka zay ndraiky tsy haiko araiky zegny fa pour le moment sambo io tsy dobo mba mandiny edy atsika vahoaka za ty tombo an-dranomasina za ndraiky tsy zavavy rano wala tsy lehilahy rano tsy bôgôsin-drano fa za tsendriky nahita faty agnaty rano ke mideky azafady tsy magnambany fatin'olo fa za tsendriky nahita ho za faty agnaty rano mideky fatin-jovy tagnaty rano ke mideky za tsendriky nahita bouteille eau vive na bouteille-ndrano atopia agnaty rano baka mivanga eau vive baka anao na mangala bouteille eau vive asiava rano tampena atopia agnaty rano ary baka zako izy ideky i tsy mideky ke ro jiaby tagnatin'ny sambo to tsisy nisy rano amy bouteille tsisy nisy salova na kisakisaly mba hoe niefiny fa ro jiaby ny cloué au fond de la mer mba mandini atsika vahoaka zalahy fa tsika kaza ribiribendro atsika jeunesse mendro fotony fa tsy hitandreo clé avandesagna amile resaka intoxication magnasary hoe itady sambo AW ny Mauriciana
baka verijerintsika amin'ny intoxication, baka verijerintsika koa am'le sambo rabe fa miasa fanjakana parce que Mauriciana andefa avion kelera koa. Nino foasana avion jiaby amin'ny banio io na miagna banisika togno magnamia avion magnamia hélicoptère tsy haiko magnamia nino hitondra anareo ny renireny. Mba zavandesanareo zala vahoaka, mba mivoleza anareo mavandy. Misy publicité zay hitako nitandrignesako nomaly ariva baka amin'ny Ankarabe. Tsy ataoko tsy volagna raty fa volaniko baka amin'ny Ankarabe be ny tanànanay ny volagna nomaly Ankarabe entre parenthèse Mahavavy. Za félicité anao madame le maire ny Ankarabe. Marigny tsy mora magnaraza androvavy fa publication no moaly ariva igny za félicité. Ino volaniko aminareo zehe amin'ny RFM FM raha koa tsara zay manka tsara zay félicité fa raha koa tsy manjary aro batinay koa. Madame le maire ny Ankarabe Mahavavy engany ka ataoko hoe engany ka mba ho tanteraka zay fagnambarana nataonao no moaly zay. Karaha igny aiko maire miasa magnatony vahoaka izy, mifanakalo hevitra amin'ny vahoaka izy, mitandriny vahoaka anany izy, miditra agnivony vahoaka anany fa tsy karaha maire ndry sasany milefa vahoaka, tsy karaha RPM milefa journaliste. Tegna ankasitrahany ato amin'ny maire FM be ny tanànany Ankarabe Mahavavy. Engany zandrovavy ho tanteraka ho vita Antsakasy-Andava raha novolagninao. Tanareo raha tiako volagniny nomoaly hoe hiezaka ny commune izy agnamboatra bac ordure. Ambilobe tsy nangataka bac ordure amin'ny Radjoelina, Ambilobe tsy nangataka camion poubelle amin'ny Radjoelina fa izy ny volagna hiezaka ary agnamboatra zay amin'ny commune amin'ny Ankarabe agnapetraka bac ordure amin'ny tany hitaneo efa tegna ilagna bac ordure. Tanareo zay tsy karaha maire ndry sasany mangataka mandafy tanàna mangataka amin'ny mpanjakana mandafy tanàna no normal maire ny Ambaribe raha volaniko normaly maire ny Ambaribe koa mandafy tanàna fotony raha zay fa nataondro rangohela ro tsy enka agnano politika ro fa nandafy tanàna. Tanareo Ambaribe ambarako anao ro io maire zo io adosiko agnatiny le conseillère fa koa ro reto maire ndraiky amin'ny bureau ato ry adjoint tsy haiko ry tsy haiko azovy tsy haiko joint classe tsy haiko nindry reto ro jiaby io fa na groupe araiky tamin'igny faritry Jamanjary mahazo Darsalama Madiro kely Mbatolo afa zegny edy asandro tamizegny mandravandrava tanin'olo mandafy tanin'olo izy boka raha nataony Aliabodo maskrinta Darsalama tony ravagny na lafo ny tany. Masaka mifamatra anao zandry lahy. Masaka mifamatra anao koa tsy zay velo-tegna nataonareo tamin'ny fotoagna andro alohan'ny anareo niditra agnano politika.
ro jiaby io ry adjoint tiako ry joint de classe tiako nino adosiko agnatiny io za le conseillère reto amin'ny commune urbaine Ambariobe fa ro jiaby io mpandafitany mpagnandrava tanin'olo tsisy tsy nahay rô koa mbola Ambariobe indrindra ny faritry Darasalama anao ziska no avy Jamanjary ziska nandeha antetiny Jamanjary jiaby agny fa fandravagna tany fandafosany tany zay fora nataondry Aliabody velotegnandreo raha zay donc normal niany sakiny Aliabody mitsangana sakaty pesosy anao zany volana anao mitia vahoaka ny Ambariobe Aliabody vavanao fodia normal anao tsy masaky miseho vahoaka ny Ambariobe karaha ataony madame maire ny Ankarabe mavavy magnanaova karaha maire ny Ankarabe mavavy anao ko masaky Aliabody mijotso agnivony vahoaka ndo mamory vahoaka ba rangona avianao maire io anao tsara nasaky nagnatony vahoaka ny Ambariobe ko tsy le Rajoela avy maire ny Ankarabe ne tsara nisy Rajoela navy izy nagnatony vahoaka nefany zandry Aliabody namiako conseil anao ko folo conseil nitadiavinao donc ny ohatrany folo koragna nataontsika amy rahalahy lera raiky namiako conseil anao fotony zay teo niala ozy aminao zay ne teo niala zay tsy nagnano fitondragna karaha io zay tsy nagnova hoe zay raha agnatin'ny lohane nataonay non zay mifanakalo hevitra zay ne nikoragna tamy conseillère zay ne nikoragna tamy vahoaka nandeha tagnivony vahoaka ziska nitety fa nareo agnatin'ny lohanao baka atao hoe fa mitia Rajoela atao orange tanàna jiaby io matanàna amy babanao raha jiaby mandeha coulerenao orange de ataova orange volagno ami volagna anao ko masaky Aliabody ka ia zany numéro nakay anao ko sakinao magnano peinture orange cimetière io ameko couleur orange anao irako anao volagno mandeha mikenkerery mangala bidon firy bidon mavita peinture io cimetière io ataova orange fa tsy tanàna jiaby andeha ataonao orange matanàna amy babanao zany mamanao azafady aminao zandry matoa misy ro conseillère io mifidine vahoaka nataone io angala hevitry ro anao ko fa tsy agnatony zay vahoaka zahava igny maire ny Ankarabe mavavy nikoragna izy tamindreo mpandafikaty anao ndraiky nagnatiny mpandafikaty ny Ambariobe nivolanko anao teto zandry afindra ro korontagna aby ro fa iro tegna mandody tanàna tsy sakinao ndraiky nivolagninao ro ndraiky nadosinao ro mbola malalaka koa ny mantalimby ranty igny afindragny ro oleky tanàna jiaby agny andeha menareo raha vatomanga DG Sirama fa mivola io tsy mandafitany maino anareo tsy mangataka amy DG Sirama DG ame place koa zay amindrany reto korontagna amy ville reto fa saturé ko io ne volanko anareo koa tsy mahafaty olo folo roapolo amy lalagna mijotsony davako tokony asa lavoara io ndraiky io andrefany bazary io nareo tsara ho voly sagnatria ny vavaka aza misy bajaji tapaka frein na camion na automobile tapaka frein ke mijotso io lalagna andavako tokony mijotso baka bazary be io na igny andrefa amy bazary mahazo amy kazamofo igny ke namoan'olo bajaji anao zalahy Aliabody tsy haiko ia tagnapitrako anao andran'io fa tsisy lalagna olo baka andavako tokony andeha bazary be mivavaka au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit mody za baka bazary sakory chauffeur amy bajaty tsisy capacité tsisy rapidité anao ne namoriky zay Ambariobe ndraiky bajaji montraka anao io tato ary asiagna couleur asiagna autocollant bajaji n'importe quoi tsy zegny solution
mistopé basy fampidirana ro bajajy aminay io fa tsy andeha tokotokolan magnasary misava lisansy tiako asa lisansy ny football maty sa lisansy ny sport matoa mitombo isa bajajy anareo milamery iny magnamia lisansy anareo milamery kony magnamia raha io alia boda ary anao mihitsy ny tompony mpagnamia raha io ary anao koa mizaha 90% azoko atao hoe 98-19% bajajy miasa anosy be presque bajajy nareo amin'ny fitondrana anareo di direction amin'ny bureau mpanjakagna fonctionnaire ao amin'ny délégué tiako préfet sy ny forongony même anareo milamery eo maro aminareo ry ministre sy ny tiako lagniny ry député agnabognabo agny jiaby mampitriky bajajy io parce que nareo samby orange normal tanàna saturé tsy voafianao amizay anao koa napitriky mameno bajajy aminay io te le début zay fa mivolognanao taminany fa nohony anao ratsy loha ratsy jery karaha soranao io résultat sagnatriany vava za kaza mamon'olo agny andavako tokony mbala katakata andefa mibazary kaza mofo jiaby io fa anao zalahy atsika tsy fagnaraka za ma boko anao koa nisy raha zay anao kaza mifanody zavelogno alia bodo fa za zao mizanao kianglais pas par pas resaka sakatia fa nisy taratasy mbo azao managna nitondra tamy 2019 ambarazebaka azovy nitondra tamy 2019 afa nisy taratasy io ne nanotaniako ministre ny fitsaragna nomaly izy io ma taratasy miboaka aminareo fitsaragna ao nikarakory magnara-dalagna nikarakory tsy magnara-dalagna fa niboaka noir sur blanc loi lalagna to hoe fa tsy azo agnanaovagna ninonino ary tsy azo amidy tsy azo atakaly tsy azo apitosegna sakatia magnino any lalagna io dikavinareo magnino any loi io tsy sakinareo koragnesigny fa anao alia body sakinao tany nahavelogna vady aman-janaka anao anosy be andeha ampidiranao mamay sakatia anao olombelogno c'est normal anao ka igologaro na ino tsy sakinareo atsangana devant peuple ny ambario be ndraiky sakatia olo tompon'io Greenland tiako Madagasikara lainy tiako ninonareo io fa irakiraka zay tsy mila iraky zay mila olo tompony société io avy eo vatategnanany izy koa izy madio mikoragna amin'ny atopy-tany fa zay tsy mila irakiraka ry Angelo ry député tiako ry alia bodo tiako ry Masaody zafady zay tsy mila 5 étoiles raha hafa amboara ne fa io tsy amiene alenareo force io nareo nga io mandrakizay nareo miala io dosine koa ro atsika fampizabaka maromaro nambarako anareo zay tova force nareo neny fitondragna anareo miala io ndray zao fitondragna miala io sirene ao atsoty vahoakany mipody amy tananandro pody amy zarany antsoro andeha Diego tsika anao koa baka Ambilobe baka Ambariobe andeha Diego misy tanàna ka indreo hoe Marivoragno atsika jiaby na regny raha nandalo ta Marivoragno amindreo raha latsika regny
atopoko fo ndraiky izy niany fa dossier koa avy aminaka complet za magnambara izy anareo raha nandalo tamy Marivo Ragnony igny complicité ny gendarme misy resaka fianakaviagna neveu zegny hoe agnaty izy raha nandalo tamy Marivo Ragnony igny complicité raha ino le raha complicité le complicité tagnatin'ny raha io ny hoe iraka beko avy Diego nandeha Marivo Ragnony nagnanaovagna regny havatsika regny tanareo raha karaha zay abus de pouvoir miresaka safira kabaran'ny raha igny bo avy agny za zandrila resaka safira misy resaka règlement de familial agnatin'ny raha io ya zandry tsy hitanao nisy dadila zandrila raha latsaka karany nitomagny tantara raha nagnanaovagna ro tamy Marivo Ragnony sambory or tsy ro nagnano raha io natao accusation sans motif fa za miambigny dossier ndraha io boatsika dossier io mbo bokatsika eto fa za fa magnambara anareo hoe règlement familial la jalousie ary beko baka Diego nijotso Marivo Ragnony noho ny asany reto zandary tsy mazava agnatin'io ny CB Diego ny agnatin'ny affaire io fa mboatsika dossier fa za fa magnambara anareo izy niany zegny raha misy aminazy io resaka neveu mafy ane raha ataondreto fitondragna reto mafy jusqu'à mbiagna nareo gn'antoetsaigny karaha io amy vahoaka les innocents andeha ataonareo raha karaha regny popoponareo ratsiratsavonareo noho ny fitiavanareo pesosy ny mandrakizay tsisy zay raha volagna ambaranay matetika ato amin'ny MRFM ny mandrakizay tsisy fa ny farany mbola ho avy ary tsy ohatry zay ny farany ya samboriko volagna zandrilahy agnabo hoe ry aliabody sy ry labanany rojo amindry tasiano rojo amindry kizamindrazagna raiky baka Diego igny ry mahazo asy jiaby regny ro regny ane nagnatosy rond-pointsika tambario be ro jiaby regny nagnatosy teo ry tasiano nandafy lavoara akory mataondreo tsy andeha ndafindafy raha jiaby ambario be io ro olony tia reriky le 7 feuilles normal izy tamy lycée izy ndika indreo bob anontania izy fa eny raha zegny eny tasiano raha zegny navianizika igny bob i tsary tsy koity mandeha amy lycée ry tsofotro andro amizay mandafy pistasy amy Cornet président Cornet amaragnatsika koragnany any Diego nisy publication zay to za malara Chris PM ny volagna fa hoe oh bazary oh aty anao mampitikiky zany ara Chris PM
anao tsy aiky ampiraniko amin'ny Denzel Washington fa Denzel Washington tsy manana fagnahy jery ratsy karaha anao premier ministre tsy haiko Christian. Anao koa nanana jery fagnahy karaha Denzel Washington. De Gaulle ina mirapiratra. Fa heureusement jerinao karaha vaniony Seychelles be fa tsisy raha. Antsirebiky midigony andoha rano. Samby rano nambanja. Anao teo 7 ans. Nino tsy nagnamboaranao bazary kely basy? Anao koa natsapa fa tsy nanjary olo mandeha bazary. Anao ndraiky nandeha bazary zegny edy fa mba mbarazabaka. Anao tsy hay Christian, anao ndraiky nandeha bazary. Bazary taia nandehananao. Volagnan'olo fo regninao. Anao premier ministre zo io, anao masaky mandeha vity. Diego io tapako loko. Tsisy tanàna ny potehinao mandiditra Diego. Ny potehinao complètement Diego. Tsy hay Christian. Ary Diego ty zay hena hita vahoaka amijaly mandeha migotra zay nagnamboatra. Dadilahinao nagnamboatra. Anao nagnamboatra io anao. Volan'ny fanjakagna baka ia. Ambarazay baka. Volan'ny fanjakagna baka taia nagnamboatra bazary kely. Na ino izy io ba tsy ankifenareo. Ankifa baka. Anareo koa misy vola magnakefa izy. Finition koa tavela aminany io. Nde finition fo tsy fitanareo. Tsisy volan'ny fanjakagna nidrika amin'io. Za nahe, ary za manana fidiram-bola tamizio. Hitako. Io tsisy gorsony fitondranareo bazary kely io. Anareo koa vola fanareo nagnano izy. Vitabaka. Na ino tsy vitanareo. Miadresse aminao za. Za mabera Kristia Christian. Fa tsy agny anao. Karanty daibagna. Micro jiaby fenondranivy. Tsy megnatra anao mafany. 7 ans anao teo. Za magnontany anao. Nino raha nefanao tadiako? Ino raha nefanao en tant que anao PM? Faritry ny DNA ça va. Ndray ponto tsy vitanao. Io nao moa bazary. Fa mety aminao idanao manginitry. Encore voatsao io. Aza mivola. Ke zegny raha volaniko aminareo vahoaka. Anareo tonga vasaigny. Zay efa magnaboaka aminareo raha marigny jiaby. Non, tsy adigno. Resaka alitra omby. Nikoragna zo za teto aminay Mbaribe ao. Toliary dahalo. Aminay Mbaribe ao. Aminay ao tsy dahalo. Rodeo. Tanareo rodeo. Nareo may rodeo. Tsika jiaby may rodeo. Karaha tondro agny a États-Unis agny mandeha magnegna toro regny. Karaha io misy aminay Mbaribe ao. Rodeo. Toliara agny baka atsimo agny baka izy dahalo. Fa aminay Mbaribe ao izy rodeo. Ao koa misy mangalatra omby tsy hitanao ndraiky tanimboany agn'omby. Nanjary nisy laboratoire piraty. Lalagna faseny. Nambarako anareo teto raha zegny. Ny mampalahelo. Misy alatra omby to. Ziska amle tsy magnajana omby ny titendro. Asa mbarandro omby donc zalahy tiky ny tititegny. Zay toetsaigninareo. Mitia vahoaka. Tsy
tsy vitany ran'olo angalarina mbola tititenareo koa ro tompiny fagnondranana omby amizay baka Ambariobe mandeha Comore mandeha Mayotte mandeha Maurice mbola mitoy ary mbola misy fa nambarako teto fa za miamby ny dossier ro olo jiaby nitaregny raha reo za fa nagnambara reo mivory amin'ny groupe anareo taova dossier alifasa aminaka za hinagna reo mivola ok zoko be mbola amboarinay boko zay mbo mikaiky anao merci zegny toetsaigny ny fitondragna ty raha ngo maventy mangalatra normal ny mandiniky mangalatra araka volagna ingay tsy milanja gisy favy 5 raha olo diny mba nandinika anao nagnaboaka vavanao igny raha olo diny hoe fa aza mitrosa vola amin'ny banky anareo koa fa tsy matanty am'le vola 20% ha fotony anao velogno amin'ny alatra velogno amin'ny vahoaka halatra ataonareo varotra tany gauche à droite amy raha tsy manjara ataonao amy favy 5 ao vavanao vahoaka tsy mazaka 20% io anao magnano sarony volagna anao vraiment batara raha olo diny normal anao imapara anao batara zegny toetsaignin'olo zegny normal anao nampiady Jesosy mamonjy parce que anao tsy eky andafy tanin'ny Jesosy mamonjy baka nampidivinao amizay Jesosy mamonjy isaka andivavaka amizay magnasary milanja beboly hypocrite va raha nandalo matsagna teo maragna quiz tamin'ny Ambariobe aminay ao ny volako aminareo misy cinéma ao amin'ny Ambariobe ao mila misy fovy mipetraka amin'ny Ambariobe fa anao koa tsisy fovy anao za mipetraka io ino raha nisy tao tamin'ny matsagna misy ro zandry zay nampalahelo za ro moto maty moto tsongotsikoeko sofy mangetongety ny vodiny losa izy magnatsimo olo tsy mihety moto maty tsy moto velogno moto maty ny magaga raha ty ndesindreo zany tsy moto alatra edy moto ara-dalagna fa izy fo moto maty moto maty fa tsy auto maty moto maty ro zandry ty nitondra raha io navy ankify ro midrika amporiny ankify ara-dalagna nitsaka ro nandeha Ambariobe ro navy amport Ambariobe nagnaboaka izy tsy haiko salamandrema nambarandreo za zay tsy haiko nino ro miposy raha ro navy amy barrière porny Ambariobe oh mon Dieu Seigneur CB ny port commandant de brigade ny port Ambariobe nanakagna ro zandry ty amotony tsy moto alatra tsy moto ke hoe ary baka namono olo ny lefa fa motondro ino nataondreo zandry ty le CB mihitsy nanakagna zandry reto ndraiky motondro izy moto maty izy aminareo moto boka maty ity raha ondrany aposy ro zandry reto mécanicien anao zao nandeha nivanga moto lakasy na nandeha nivanga ino amy lakasy ke tomobily igny aposinao ke anao zangana amy polisy ke andeha tomobily ala non CB commandant de brigade miporny Ambariobe mba aza magnano abus de pouvoir karaha zegny anao nga za tsy anognony agnaranao fa aloha ataoko mihitsy hoe le voninahitrinao commandant de brigade miporny anosy Ambariobe CB nagnano action io niany matsagna amy porte io otriny nalendro reto amy zandry reto
anao koa nangataka taminaka vola io CB nameko anao mbô koa tsy nampitrosaiko anao ka anao nde angalako 20% nameko anao gratuit tsodrano 50 000 francs 50 000 francs ry vahoaka malagasy nalendreo amizandry tompony moto maty na posy ty tamporne Tambaribe teo niany ory zala normal raha ataonareo zegny moto maty andengalanareo 50 000 uniquement CB ataova demande amizoko be ameko 50 000 francs no nagnino ro zandro takifiny tsy voasaka anao zao vola aminaka ary ambala velogno ary misy tsary ny ala police nde io fa misy bureau police proximité ambala velogno nagnino ro tary tsy sakana fa navy am port Ambaribe ro ndi pousse moto nde ody antragnondreo nangalany CB ny port 50 000 francs za ndraiky tsy mahay ro zandro baka ia fa ro koa navy antragnondreo ro nalahelo 50 000 francs zegny ne fa mety avitandreo mivanga essence ande milomandreo agnamboarandreo motondreo maty fa tsy anao commandant de brigade port mangataka amin'olo mangala amin'olo 50 000 francs non non brigade commandant de brigade mporne Ambaribe amia za numéro de téléphone agnaranao complet anao koa misy compte orange ifeko volandreo zandro amiako anao antitiny sa anao tsy mikarama anao amy brigade volagna amy radioela ndraiky chefinareo amin'ny gendarme général bomba oh tsy ampy za karaha manaka fa za mila 50 euros 50 francs en plus mbesy mbo volanko amy bomba oh misy gendarme anao amin'ny import Ambaribe ao fa tsy ampy 50 000 francs zay volanany sa fezy mangataka mandeha manataka olo 50 000 francs apanga 50 000 francs volanazy zegny raha nisy matsagna io tamport Ambaribe mampalahelo le toetsaigny mampalahelo io ne zandry volanko frère fitondragna ty magnano babany nefan'olo magnano copie tsy zanakandreo magnano copie tsy zanakandreo rô ny mamorogno tsy haindreo ny magnamboatra tsy haindreo fa miaboko ratsindreo le resaka bazary kely zegny anao koa premier ministre ty hagnano raha tsara alamina amitsena ao fa amitsena ao bordelique tsenanay Diego la même chose igny anao baka amy dambra mijotso agny igny tanambo 4 anao boko mihodigny mazo tanambo 5 igny anao koa vrai PM alamina igny fa mijaly olo mandeha milalagna igny lalabe jiaby feno mpivatro fa tsy eo anao mandeha misandoko magnano copie tsy zanakanao amy bazary kely ary nareo satrokajo ke amaragnako izy ry vahoaka malagasy tortinanonga vato zegny ro fitondragna ty ro fa lany clé safio ro magnano raha tsy fatao raha tsy miexiste amindreo miexiste ro amizay agnarandreo zao vizy nambarako anareo nomaly Omar Sy intouchable jeboka film ny Omar Sy intouchable mamoro mananga zay tsy haindreo fa ny mavandy ny mamono zegny spécialité ndreo vahoaka ny voe maro sambava antala anareo sava ambony tragnony zanakanareo mianatra anta misy dépôt ny fasimainty io mandinianareo parents d'élèves mandinianareo
ary tsy vitan'izy ambony tragnony zanakanareo mianatra fa nareo sava jiaby mitsangana fa 5-10 ans ne delen'olo miegny amin'io raha ataondreo io amy dépôt hitanareo io. Abaka eo misy dépôt raiky koa tsy haiko fanambagna tsy haiko hoe fa mbola tsakarene mandinianareo voe maro e mitsangana nareo sava e zay dia naty zay fa gogo tsisy jery. Agnanaovako veloma nomoaly fako moaly donc nomoaly zany agnambaranareo hoe izy ty matragno mpanjakagna mety agnanaovagna anniversaire amy personnel même anao gouverneur ke amy résidence mpanjakagna anao magnano anniversaire anao baly pecto latsaka fariaka amy tany. Aboakako anareo boka io vidéo ny fagnanaovan'ny gouverneur ny Antsiragnana résidence tragno mpanjakagna nandeha nagnanaovagna anniversaire nagnanaovagna anniversaire baly vaky. Mba mangotany anao za ministre ny intérieur tsy haiko fa aminaka ndre tsisy lalagna ndre misy lalagna tragno mpanjakagna tsy fagnanaovagna raha karaha regny. Anao koa ty hagnano anniversaire ndao miloe saly ndao mandeha mivahine ndao mandeha vanilla ndao mandeha amy nouvel hôtel étincelle grand hôtel ao misy grande salle fa tsy tragno mpanjakagna zala. Anao ndre mipetraka ao ohatsara tragnony dadinao wala dadilahinao nohony anao gouverneur mipetraka ao fa tsy nohony anao gouverneur mipetraka ao anao andeha hagnano raha karaha regny amy tragno mpanjakagna. Io ne volango anareo tsy mandinika amy kabesa an-tapondoha fa nareo mandinika amy fitombenagna amy biribiry tsy tsapegna. Aboakako nareo aboko vidéo amaragnako izy nefa vakansy ody zoky be andeha lalagna ody zay baka ratsy amin'ny asaka lavantakara andeha lalagna za zoky be donc roborobia igny atsika voafankariny fa izy ndray koa misy raha ka exceptionnel agnivon'izegny zoky be miditry ke nefa natao ako nangery amy lama ke andeha lalagna za lahaboko zoky be ho avy meva ho avy tsara omby mazavaloa nahazony tsara nsika ranomasy nsika nino lera ny avy an-tanàna koa tsika mijijy razana ke eto magnano velomatsika jiaby ho salama tsara ho salama vatagna ho salama saigny tsy ho gogo tsy ho tsisy jery karaha fitondragna ty. Docteur Zely dédicace andeha ministre ny fahasalamagna ty velomatsika jiaby.